Gma-tneɣ Sufyan, azul fell-ak, merḥba s yes-k, TV Web Kabyle. Ass-agi nerza-d ar dagi, tdukli-agi mu qqaren Corba pour tous dagi di Fransa. Bac ad nesken, nxemmem un petit reportage ɣef uxeddim-agi txemmem akka ass-agi. D acu tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ ɣef la journée-agi n wass-agi-na? Tazwara wen-d-iniɣ azul fell-awen. Lḥaǧa yessefraḥen, lḥaǧa yeɛni akk, amek i qqaren, nessiya nɛawen imdanen, bientôt xaṭer d Remḍan, voilà. Ass-agi nerza-d dagi lmagaza i wakken ad nxemmem la collecte, ad nejmeɛ cwiya n sselɛa, nɛawen imeɣban, wigad ur nesɛi wara. Nuɣ tanumi, yeɛni, mkul tikkelt nessiyi, yeɛni, nɛawen imdanen s wayen umi nezmer, soi-disant la marchandise, neɣ soi-disant s leḥwayeǧ nniḍen. Ass-agi, vraiment, la journée nesɛedda-tt lɛali-tt mliḥ, mliḥ. Aṭas n lɣaci i d-iṣeddqen sselɛa, am akka tettwaliḍ, ddeqs n sselɛa, Allah ibarek, i d-newwi. U mazal daɣen imeddukal-nneɣ, les amis-nneɣ, atni deg les magasins nniḍen xeddmen, voilà, ssyin ad d-awin, ad xemmen ayen umi zemren, voilà. Awal-ik n taggara, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ akk i wigad i yettnezzihen TV Web Kabyle, awal ɣur-k a gma-tneɣ Sufyan. Awal-iw n taggara, yeɛni, je veux remercier beaucoup, beaucoup Corba pour tous, i yettsiyin chaque tikkelt ad ttɛawanen imdanen. Je remercie beaucoup les bénévoles daɣen yettaktivin pour la Corba pour tous. C'est quelque chose de bien. Voilà, je remercie daɣen TV Web TV, i iqeddcen akk ɣef lecɣal-agi-na, TV Web Kabyle TV, voilà, i iqeddcen akk ɣef lecɣal-agi-na, yeɛni isufar n wučči, yeɛni akk, voilà. Je remercie beaucoup daɣen akk wigad yettwalin awal-agi-na, nettmenni sɛeddan-d yid-neɣ lweqt igerrzen, am akken tennuɣ tanumi, mkul tikkelt tettwalim amek nxeddem, yeɛni, Corba pour tous, soi-disant les bénévoles, nxeddem la distribution des fois, même di Stalingrad. Voilà, dagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Ar tikkelt nniḍen, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Sufyan, nessaram ad nemlil deg tedwilin nniḍen, deg teswiɛin nniḍen, ad k-nini ad k-iɛin Rebbi, ar tikkelt nniḍen. Saḥit. Allah Rebbi d imcumen. Mention très bien حنايا. Gma-tneɣ Merzuq, azul fell-ak, merḥba s yis-k dagi TV Web Kabyle, ass-agi nerza-d ɣur-wen, l'association-agi meqqaren, l'association Chorba pour tous. Bacu ad nesken la journée-agi txedmem akka ass-agi spécialement la collecte alimentaire, c'est-à-dire testjemɛem-d lmakla bac ad tseddqem i yimeɣban. Bɣiɣ ad k-nseqsi amek i tesɛedda lweqt-ik ass-agi, d acu tzemreḍ ad d-tiniḍ? Yeɛni, taṣebḥit akkenni nusa-d ar dagi, ar s axxam, ar l'association, tidukla-agi, ticki nruḥ, newwi, ayen isem-is, lekwaɣeḍ arkulli akken ad ten-nefreq i lɣaci i d-yettruḥun qeṭṭun deg winna-nni. Yal wa acu ad d-iseddeq, yiwen ad d-yefk zzit, wayeḍ ad d-yefk ayen isem-is, meḥsub les denrées alimentaires-agi. Ayen yettwaččan, i wakken-nni nesɛa 50 twaculin i d-yettruḥun kul 15 n yum, ttawint lmektub-nsent, sɛa sin warrac neɣ tlata warrac, lɛibad ur nxeddem ara, balak ḥebsen ixeddim, balak, yeɛni, ahat xuṣṣen tikwal. Atan wacu, yeɛni, nexdem, ahan neččur-d akamyun, fkan-aɣ-d lɣaci, yeɛni, mačči s lketṛa, yeɛni, yella lxir. Akkagi tura, anwa s wayes ara nqabel s lǧemɛa-agi i d-iteddun, ad naf s wacu ara nqabel tiwaculin-agi ad d-iqesden tadukli-agi-nneɣ. Voilà, l'association. Sinon, tanemmirt. Ur nettɛeṭṭil ara fell-ak, gma-tneɣ Merzuq, ad k-neǧǧ awal n taggara, yeɛni nessaram ad nemlil akked wid nniḍen, awal n taggara, acu i tzemreḍ akk ad d-tiniḍ i Ma yebɣa Yillu, tura, nekkini awal, yeɛni, ad iruḥ ar lɣaci, win yebɣan ad yexdem akkagi, meḥsub tiwizi, am twizi, tagi xas ini d tiwizi, yal wa d-yefk ayen yezmer, wa d-yemmeɣ ar lǧib-is, wa d-yefk ifassen-is, wa d-yefk tamussni-s, akka, yeɛni, ad tdum l'association-agi, akkenni, llan xaṭer aṭas i yesfaydin si l'association-agi. Atay. Akken yeɛṭik ṣṣeḥḥa gma-tneɣ Merzuq, nessaram ad nemlil akked wid nniḍen deg teswiɛin nniḍen. Ncallah, ncallah. Kan Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef lweqt-ik. Tanemmirt-nwen ula kenwi, akken i kulli nexdem i widak ixedmen ar kulli, ama kra n warrac akked tullas-nni akk ixedmen si ṣṣbeḥ ar tura, ad sen-ibarek Rebbi, voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ar timlilit. Ǧǧiɣ lehna, ar ass-nniḍen, ncallah. Ṣaḥit.